Санӑн юрӑ, санӑн ҫитӗнӳ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса 5 ҫул каялла ҫуралнӑ Тӑван радио музыка премийӗ йӗркелерӗ. Унта юрӑсем шӑрантаракан артистсем ҫеҫ мар, вӗсене хайлакансем те хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 10 номинацире хакларӗҫ. Пултарулӑх тупӑшӑвне трактор тӑвакансен культура керменӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Уяв каҫӗнче манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова та пулса курчӗ. Вӑл ҫӗнтерӳҫӗсене чи малтан саламларӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ сцена, йӑлтӑртатакан ҫутӑсем, вун-вун телекамера, лӑк тулли халӑх. Ҫапла чаплӑ лару-тӑрура Тӑван радио хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Пултаруллӑ юрӑҫсене тупса палӑртма, чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, культурине хаклама, ӑна малалла аталантарма май паракан проектсемпе Тӑван радио 5-мӗш ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Музыка премине те республикӑра ҫуралса ӳснӗ юрӑҫсене пӗр тӗвве пухас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пултаруллӑ халӑх кӑмӑллакан эфира кӑларма ыйтса яракан юрӑсене тӗпе хурса ӗнтӗ ҫак номинацисене йӗркеленӗ эпир. 10 номинаци кунта. Чи маттуррисене, ҫак заявка тӑратнисене малтанах ӗнтӗ пирӗн ятарлӑ комисси пӑхса тухрӗ. Кайран ӗнтӗ пиллӗкӗшӗ финала лексессӗн вӗсемшӗн, паллах, халӑх сасӑланӑ, ятарлӑ сасӑлав порталӗ ӗҫленӗ пирӗн 2 уйӑха яхӑн. Унта ӗнтӗ халӑх сасӑланипе шӑпах ӗнтӗ ҫӗнтерӳҫӗ палӑрчӗ те. Чӑвашсем мӗн авалтан юрӑ-кӗвӗпе туслӑ пулнӑ. Юрла-юрла сӑпка сиктернӗ, уй-хирте ӗҫленӗ, вӑйӑра савӑннӑ, туй кӗрлеттернӗ. Ырӑ йӑлана республикӑра пурӑнакансем халӗ те тытса пыраҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Прашкушкӑнь ялӗнче пурӑнакан Ильинсем те вӗсен шутӗнче. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑллаканскерсем пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах ҫемйипех концертсене ҫӳреҫҫӗ. Артистсем пурте ӗнтӗ вӗсем веҫ, пурте лайӑх, пурте маттур, пурте пултаруллӑ. Татах та вӗсем хӑйсен юррисемпе веҫ савӑнтараҫҫӗ халӑхсене пире. Чӑвашла юрӑсене питӗ юрататпӑр. Юбилейсенче питӗ савӑнтарчӗҫ пире. Мӑшӑрӗне Стас Владимира чӗнтӗмӗр, питӗ савӑнтарчӗ. Хамне Валентина Кузнецовӑна питӗ килӗштертӗмӗр. Веҫех пурте хавас пултӑмӑр. Пӗтӗм халӑха, ял-йыша, тӑвансене веҫ савӑнтарчӗ. Пурте кӑмӑллӑ пултӑмӑр, вӗсене татах та ҫапла пысӑк ҫитӗнӳсем тута малалла, малалла ҫавӑн пек. Ҫынсем нумай пуҫтарӑнччӑр вӗсен концерчӗсене. Тата-тата пӗтӗм артистах пурне те юрататпӑр. Малтанах тӑван радио ҫук чухне вырӑсларах юрӑсем итлетпӗрччӗ. Чӑваш юррисене итлес килнӗ пулсан та диск кассетӑсенче кӑна пулнӑ. Халӗ радио пур пирки пӗрмаях ӗнтӗ тӑван радио хумӗ ҫинче. Инҫе ҫултан килсен тӳрех тӑван радио итлеме тӑрӑшатпӑр. Хитре те илемлӗ тӑван юрӑсене яланах итлес килет, савӑнтарать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ-ҫӗнӗ юрӑсем сунатпӑр хамӑн хамӑрӑн тӑван артистсене. Нумайрах та пире савӑнтарма ыйтатпӑр. Радио итлетпӗр, ялта кӑна мар, ҫул ҫинче те, ӗҫре те. Май пулсан тӳрех радио, чӑваш радиона итлес тесе яратпӑр. Тӑван радиона аталанса пыма, пире хитре юрӑсемпе савӑнтарса, пирӗн чӑваш юрӑҫсене сывлӑх сунас килет, аталану, телей, пӗтӗмпех лайӑх пултӑр. 103 FM хумсемпе туслисем Тӑван радио 5 ҫул тултарне халалланӑ музыка премийӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртасса ҫур ҫул кӗтнӗ. Тупӑшӑва ятарлӑ пӗлӳ илнисем ҫеҫ мар, хӑй тӗллӗн вӗреннӗ юрӑҫсем те хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та эстрадӑна вирхӗнсе кӗме ӗмӗтленекенсемшӗн радио проекчӗ чӑн-чӑн телей тесен те йӑнӑш мар. Ахальтен-им ҫӗнӗ ят номинацире мала тухас текенсенчен ҫеҫ йӗркелӳҫӗсем 100 ытла юрӑ йышӑннӑ. Сумлӑ тӳресем пурне те тивӗҫлӗ хак панӑ. Людмила Кудряшова кун йышши конкурса пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ пулни уншӑн кӑмӑллӑ кӗтменлӗх. Ку номинацире ҫӗнсе илнипе эпӗ питӗ савӑнтӑм. Мана пурнӑҫра ҫак ҫӗнтерӳҫӗ пулни питӗ хавхалантарать. Ҫавӑнпа та эпӗ хамшӑн, маншӑн сасӑлакансене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Хисеплӗ телекуракансем, хисеплӗ юлташсем, сире пурне те пысӑк тав маншӑн сасӑланӑшӑн. Кӗтмен паянхи уявра эпӗ ҫӗнтерессе, ҫавӑнпа та сире пурне те тав сӑмахӗ калатӑп маншӑн сасӑланӑшӑн. Паллах, питӗ кӑмӑллӑ ҫак номинацинче ҫӗнтерсе илмешкӗн. Ҫакӑн пек парнесем илме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫавӑнпа та сире пурне те тавтапуҫ. Паянхи тӑван юрӑ преминче, паллах ӗнтӗ вӑл артистсемшӗн ҫав тери хумхануллӑ самант. Пирӗн ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт ята илессе эп шанман, Ульяна. Эп те шанман. Питӗ савӑнатӑп, кӗтменччӗ паллах. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ. Питӗ савӑк. Ку ӗнтӗ мана ҫӗнӗ ҫулхи, ҫӗнӗ ҫула валли парне пулчӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Тавтапуҫ сире пурне те, тавах. Юрӑ – чун уҫҫи. Унта халӑхӑн кун-ҫулӗ, йӑли-йӗрки, кӑмӑл-туйӑмӗпе шухӑш-ӗмӗчӗ сӑнарланнӑ. «Тӑван юрӑ» проект республикӑри мӗнпур юрӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине тухса калаҫакансем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Музыка премине радиора тӑрӑшакансем кӑҫал пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ пулин те проект ӑнӑҫлӑ пулассине кӑтартса пачӗ. Ӑна йӗркелекенсем ырӑ йӑлана малалла тӑсасшӑн. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑка сцена ҫине кӑларма ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Проект ӗмӗрӗ мӗнле пуласси пуринчен те килет. Юрӑҫсенчен пуҫласа телекуравҫӑсемпе радиоитлекенсем таранах. Пурте пӗрле ӑнланса, тачӑ ҫыхӑнса, туслӑ ӗҫлесен вӑл ҫухалмаҫҫех, ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнӗ. Мӗнех, ӑнӑҫу сунатпӑр ӗҫтешсене. Пурте пӗр хум ҫинче. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.